Ini adalah sebuah desa yang sangat biasa. Penduduknya biasa, aktivitas seadanya. Eits, tapi budaya gotong royong masih sangat luar biasa. Contohnya, masalah kebersihan dilakukan bersama. Contoh kecil lainnya, saling membantu sesama, tak peduli siapa pun orangnya. Ya, rame aja dulu. Walaupun yang kerja sendirian sih. Mau muda, tua, janda, tetep gotong royong. Itu nah. Bantu, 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 bantu. Ngapo ini, Pak? Mana, mana? Pak, Pak, Pak. Kamu pacaklah di sini, mantep bae di sini. Pacaklah kami ngurus. Ayo, ayo, ayo. Mana, mana, mana? Seperti cerita berikut ini. Akhirnyo jadi jugo aku nikah dengan Surti. Dak pacak tedok aku dibuatnyo malam ini. Nak ketemu dio dak sabar nian rasonyo. Tapi dak apo-apo. Yang penting besok aku nikah dengan Surti. Wah, lah kecindo cincin ini dipake oleh Surti besok. Het. Tintin. Tintin. Woi, ngapoi kamu berdua di sini? Ayo, keluarlah pulo, Sob. Apo gawe menga-mengu-menga-mengu dalam kamar? Aku besok tu nak nikah. Lagi masa dipingit. Mano boleh keluar? Masih percayo bae kau yang cak itu. Sudahlah, itu tu mitos, oi. Payo, Peh. Keluar kito, Peh. Peh lah, kito keluar sekarang ke tempat kito biaso. Mumpung besok itu hari terakhir kau bujang, Sob. Tapi gek aku keno sial, kamu galak apo tanggung jawab? Selu bolu, Sob. Kami tanggung jawabnyo. Yo dak, Jang? Betul. Ya sudah, kamu tunggu deket, eh. Aku beringkes dulu. Beringkes lah. Suka-suka nyanyi di pinggir sawah. Ai, pecak pulo lampu motor ini, mati pulo nih. Iyo, eh. Cubolah masuk LRT. Rame dikit dusun kito nih. Iyo, Jok. Alangkah sepi dusun kito. Anu, Jang. Jam semak ini, wong cak kuburan. Cobo dak kalu masuk mall dak lemak pulo dak. Jang, Jang, kau ni, jangan ke mall, Alfamart be dak galak masuk sini ni. Coh, pacak pulo ngelucu pulo dio ni. Iyo, iyo, iyo. Woi, ngapo, Sob, Sob? Cak pening kau ini. Kau tu besok nak lokak lemak. Nak nyelup kau tu, tau dak, ah? Eh, demam ranjang kau ni. Idup aku setuo kau tu. Sob, kalu memang kau dak sanggup ngomong samo kami ni, kato kito ni lah lamo bekawan. Kau ngomong be. Pacaklah kami dak nyelupnyo. Masuk akal. Masuk akal, masuk akal. Katek akal kamu tu. Sudah, sudah, sudah. Kamu tunggu sini, ado sesuatu untuk kamu beduo. Apo dio? Ini dio, kagek dulu. Ambek apo Asok ni, Jang? Dak tau apo dio nak diambek dio. Nah, ini nah. Apo dio? Ini dio yang ngelemak. Nah, ini aku paling seneng nian kalu Asok ni. Mano je kamu? Ini nah. Oi, apo dio ini, Sok? Besi, minuman, pakai nanyo. Astagfirullah, Sok, Sok, jadi-jadilah pulo, Sok, gawean cak indak, gawean dak bener. Minum-minum bae. Pokoknyo, hari ini kami nyervis kau. Karno besok kau tu nak nikah. Jadi-jadilah pulo, Sok, Jang, gawe-gawe kamu gawe lamo cak ini nih. Yang inilah nah, yang nyebabke kamu tu jadi bujang tuo. Kamu tu payo bepikir, kito ni sebagai anak mudo harus ado perubahan dalam diri kito ni. Perubahan mak mano, inilah yang lemak ke malam ini. Sok. Ngapo? Ngelemak tu bukan nak pakai cak ini bae, banyak caro masih, Sok. Ya, inilah pokoknyo. Ai, Sok, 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 Sok. Ngapo, Jang? Apo? Mano, Jang? Itu nah, kau tu jingok Surti tu. Ai, kau ni basing-basing bae. Jingok dulu. Surti tu lah dipingit. Mano boleh keluar jam cak ini? Siapo itu? Oi, Jang. Itu ndang mabuk, ilusi sesaat ini. Mabuk namonyo aku ni. Itu udah mabuk. Dak tahu lagi. Lemaknyo. Oi, Sob. Jadi cak mano, Sob, eh? Aku ni, yo, kami ni lah nak ngomong sebenarnyo samo kau tu. Kami ni sedih sebenarnyo, Sob. Kau nak nikah. Bukan apo, kagek lah susah nak kumpul dengan kau. Iyo, Sob, denger uji Ujang tu. Kagek kau cak mano, eh? Kau lah nikah ni, pacak lagi nak kumpul dengan kau, saro laju. Nian apo, Sob? Nian, Sob. Wih, Sob. Panas, Sob, ini nih. Nian tapi. Sudah siap apa? Siap. Ayo kita berangkat. Ayo. Musik siap. Mainkan. Kagek dulu, Nak. Lah lengkap galo cincin ado, Nak? Sudah, Mak, ado galo. Ado nian apo? Ado, Mak. Cubo cek lagi. Nah, kemano, eh? Tadi di sini, hilang cincinnyo. Ah, mano cincin pacak hilang? Utang nian, kon. Hilang. Woi, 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 biji kates. Woi, diam. Nah, kamu entam-entam cincin hilang. Kamu untung ke, gek? Inget-inget dulu, cubo taroknyo di mano? Semalam tu ku keluar, Mak. Lah, kau semalam keluar ke mano? Kau kan sudah dipingit. Iyo, Mak. Semalam kami ke sawah. Iyo kan, Sok? Jang, iyo kan, Jang? Mak mano pulo kau ni? Kau duduk mano? Di dekat gubuk sawah, ya? Nah, dah, sudah lah, sudah, sudah, kita cari dah ke sawah situ. Baik, kita langsung cari, baik. Nah. Mano, daerah mano? Hah? Kita cari langsung, bae lah. Sebelah sana, sebelah sana. Nah, itu Sok, Sok. Jang. Iyo, iyo, iyo. Mano, eh? Mano? Hah? Sini-sini lah, dak? Sini-sini lah, di mano, eh? Tarok mano pulo itu, Jang? Tahu mano? Itu malam ni di sini. Ini bukan uji dio tadi tu. Cincin kan? Ai, Jang, men cak ini, Jang. Men dikit mak ini dak kalah ketemu. Nian aku. Iyo jugo. Mak mano lah? Aku ado ide. Apo dio? Pacak lah aku ngurusnyo. Kau tunggu sini samo wong-wong ni, eh. Pacak lah aku. Mano, Jang? Ai, kemano Sobran ni? Hari lah jam berapo? Ai, kacau nian. Pak! Oi, Pak, mano, Bu? Pak! Mano, Pak? Bu! Ya Allah, dah mano pulo? Oi, wong yo, cincin Sobran ilang pulo. Mano lah wong e? Mano be lah? wongnyo. Anu dah. Ah, sano be lah. Mang, Mang, Mang. Mang, tolong, Mang. Cincin Sobran, Mang, ilang, Mang. Hah? Sobran ilang? Oh, Sobran ilang. Cincin Sobran nyampak di sawah ilang. Oh, Sobran ni kali ilang. Lah, kau nak sawah laju lah. Pek be aku. Cincin Sobran. Cincin Sobran ilang. Ilang pulo. Sobran cincin, cincin Sobran ilang. Ai, Sobran berkalung cincin, cincin berkalung Sobran. Aduh, apo dio dah? Ai, mano pulo dah? Pengumuman, pengumuman. Sobran nyampak di sawah. Eh, Sobran nyampak di sawah. Eh, dah salah pulo. Cincin kawin Sobran nyampak di sawah. Minta tolong, Lur. Oi, aku minta tolong nian, payu ke sawah sekarang. Aku minta tolong bantuannyo galo-galo. Payu ke sawah sekarang. Mokasih nian yo. Mano lah, eh, cincin itu? Ah, ya Allah, cincin kau, Sob. Pulo Sobran ini kau, hoi dah. Kau taruh mano? Di sini lah, di sini lah. Iyo, kau ke kanan, kau ke kiri. Wah, Pak. Nah, cari lagi. Mano ini? Mano lah, ye? Pak, mano, Pak, pengantinnyo, Pak? Lah jam 9 ini. Aku nak ngantenke lagi. Sabar, Pak, eh. Eh, kamu nih, lamo. Nah. Sok, Sok, sini lah, Sok. Oi, oi, ngapo, Sob? Nitip benget, Sok, cincin, Sok. Aku ni lagi banyak bebawaan ini ni. Ya Allah, benget bae, aku nak beringkes lah, ye. Astaga. Iyo, iyo. Pak, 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 Pak. Daerah-daerah sini coba, Pak, Pak. Coba, coba kamu cari dulu daerah-daerah sini. Cincin bukan ini. Cincin. Alhamdulillah, cincin ketemu. Alhamdulillah. Payo, Pak, Bu, kito begancang lah. Aku dak galak ceramah lagi. Kasihan keluargo, lah nunggu dari tadi. Iyo, Pak, payo begancang lah. Yang penting aku nikah hari ini. Payo, payo, payo. Ayo, Pak. Oke, Pak, siap? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan Sobran Arafan bin Tauladi dengan anak saya Surti binti Ahmad dengan mas kawin cincin dua suku dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Surti binti Ahmad dengan mas kawin tersebut. Cak mano saksi? Sah. Alhamdulillah. Mainke musiknyo. Lah, Surtinyo ilang. La ilaha illallah. Lah, Surti pulo ilang. Hai, ngantennyo ilang.